والذي قدم للجمهور، قدم للزوار عددا من القطع الأثرية والنفائس التراثية التي حجزتها مصالح الديانة التونسية والمصالح الأمنية بمختلف أنواعها. وللتذكير والذكر فإن البلاد التونسية ومن خلال تعاونها مع الشركاء ومع الأصدقاء من مختلف دول العالم تقوم بالتصدي لظاهرة تهريب الممتلكات الثقافية. وأريد أن أذكر في هذا الإطار بعض الأمثلة. فقد تم إرجاع مثلا قناع قرطون إلى دولة الجزائر الشقيقة، كما أن بلادنا تستعد الآن إلى إرجاع بعض القطع الهامة الأثرية إلى جمهورية مصر العربية. وتسعى تونس عن طريق كل مؤسساتها التي تهتم والتي تعنى بالتراث وهي مسؤولة عن المحافظة عليه، إذا تسعى لإرجاع كل ما يحجز على تراثها من قطع أثرية وإرجاعها إلى بلدانها الأصلية. في الختام أريد التأكيد على أن التراث الحضاري الإنساني، وهذا قلت السيد رونالد، هو تراث للإنسانية جمعاء مهما كانت البلاد التي اكتشف فيها. إذن هو ليس حكرا، وهو ليس حكرا على فئة دون أخرى، هو ملك الجميع، ولذلك فإن المحافظة عليه تظل مسؤولية مشتركة يتحملها الجميع، ليس في البلد الواحد فقط، لكن هي مسؤولية تتقاسمها كل الدول وتتقاسمها كل شعوب العالم. وبناء على ذلك نحن نثمن دولة النرويج في المحافظة على الإرث الثقافي الإنساني، ونثمن المجهودات التي بذلتها في حماية تراث الإنسانية من النهب ومن التهريب. وأتقدم باسمي وباسم إطارات وزارة الشؤون الثقافية وإطارات المعهد الوطني للتراث وإطارات وكالة إحياء التراث والتنمية الثقافية، وأستسمح لنفسي أيضا باسم كل تونسي وكل تونسية يدرك قيمة تراثه ويدرك قيمة تاريخه بجزيل الشكر إلى السيد رونالد هالكون، ومن خلالكم إلى دولة النرويج. كما أشكر سفارة تونس بالنرويج على كل الجهود اللي قامت بها وعلى كل المؤسسات، وشكري يتجه أيضا للمؤسسات النرويجية التي تعنى بالتراث على ما قدمته من تعاون لاستعادة هذه الآثار القيمة وإيصالها إلى مكانها الطبيعي، إلى المكان الذي تم اكتشافها فيه وتم سرقتها منه. وهي مناسبة، وهذا قلت لكم من حين أننا أن نعبر لكم عن تطلعنا لمزيد التعاون والعمل المشترك وربط الصلة بين الفاعلين في المجال الثقافي وخاصة التراث والمجال المتحفي باعتبار نوعية المسؤوليات التي تتقلدونها والبحث العلمي، حتى ندعم هذا المجال التعاون بين البلدين. لأنني ذكرت هذا للسيد رونالد أنه تعاوننا مع دولة النرويج في الثقافة تعاون يظل محتشما جدا، وخاصة في البحث العلمي في مجال التراث والآثار ليس هناك تعاون متين، ونحن نريد أن نغتنم مناسبة وجودكم بيننا، ونحن سعداء بوجودكم بيننا،
وانا معناها باش نخليك في ايدي يمينا من زملائنا من المعهد الوطني للتراث، نحبوا هما معناها يحاولوا كيفاش يطرحوا على زميلنا إمكانيات التعاون، وهي عديدة وهي ممكنة. كنت أتحدث معهم في مجالات عدة، سواء في البحوث الأثرية، سواء في المسح، سواء في المجال المتحفي، سواء في مجال الترويج. أنا أخص الذكر الوكالة، وأدعوكم إلى أنكم تزوروه إلى بعض، ومش باش يبقى ياسر، لكن المناطق التي نفتخر بها حقا واللي نجموا نلقاو فيها مجالات نتاع التعاون. هذا هام جدا أن نروجوا بلادنا في هذه الشريحة من الدول الأوروبية الشمالية اللي بقى تعاوننا معهم مش بنفس الكيفية مع تعاوننا مع الدول الأوروبية الجنوبية. نحن نفخر بهذا التعاون، لكن نتطلع إلى أن نكبروا الشعاع نتاعو حتى يصل إلى الأماكن الشمالية، لأنهم هم ما يعرفوش الثقافة نتاعنا، لكن تحاولوا انتم باش تخليوه يرى معناها بعض المواقع، بعض المعالم، مدينة تونس، ربما تخلي اكتشفت زاد التراث نتاع الأخذية نتاعنا، بعض ملامح من تراثنا الثقافي غير المادي، وتحاولوا كيفاش ننميو علاقاتنا. وأنا اللي جيت هنا نقول لكم راهو يلزم نعددوا شركائنا، ما نكتفيوش بالشركاء التقليديين. نشكركم على حضوركم، نشكر انت سيد رناء استاذنا، نشكرك على هذه الزياره، ونشكرك على وجودك بيننا، ونشكرك على تقبلك دعوه انك ترجع لنا. حدثت قليلا على متحف البلد، ان شاء الله المره الجايه يجي يطلع على اكبر معناها الواحد يشوف ان شاء الله فرصه كيسان باش يبقى في باله ما يلبي مقامات التطرف. إذا شكرا لكم. Yes, please. A few words? Yeah. Of course. In English, if that's okay? In English, sorry. yes. We understand, but we don't speak well because we don't use English. We use French and Arabic. Yes, but we understand very well. I'm very sorry to not address you in your own language, but I hope we come through anyway. Your Excellency, ladies and gentlemen, thank you very much for having me here and for the hospitality and generousness you have shown. I must say that cultural heritage, as we all know, we're often saying that it connects people across the world and across nations and people groups. But I think this proves, this is a very good example of how it works. I mean, Norway is a very small country in the far north, outside almost anything else. And Tunisia is in the middle of the world, in the Mediterranean, a great culture with long traditions. And today we have connected the people of Norway and in Tunisia through the means of 2,200-year-old coins issued here in Carthage, most probably. So I think this is a very good example, and I'm very happy to experience this connection. We have had, I must say, a very good collaboration with the Tunisian embassy in Oslo. The ambassador has taken a very active step to get this collaboration going. And also the connection between the police authorities in Norway and the Minister of Culture of Norway and the representatives here who acted very rapidly in this case on notification, which meant that we could get this process going and with this happy ending today. I will say that, repeat that there are at least three very important areas of importance of this event. The first is that it shows that the cooperation between different sectors, cross-sectoral cooperation, will prove fruitful for helping and combating trafficking of illicit heritage. The police in every nation are doing their part, the customs are doing their part,
the archaeologists and heritage management are doing their part, but it is first and foremost when we connect them together in effective communication between the sectors that we gain results. In Norway for the past 10 years or so, we are working very closely with the police and customs. So I take part myself in police operations and investigations. I take part with the customs control and their operations, and likewise. And this has proved us to get results beyond what we achieved before that. So I think the cross-sectoral and cross-national cooperation, it must be rapid, effective, and then we get results. The second thing is that most people have heard about the UNESCO conventions and the UNIDROIT and such conventions and the Valletta Convention in the EU and so on. But not many people relate very actively towards those conventions. They know they exist, but it's difficult to get them into to action in a way, to work actively in a society. In this case, the UNESCO 1970 is implemented in your legal system, in the Norwegian legal system, and when the awareness of this and the will to use this instrument among police, customs, ministries, and archaeologists and heritage experts are there, then we can make these conventions active, and we can use it as a justification for rapidly and effectively process issues like we do today. And the third is that even though the market, unfortunately, is flooded by illicit cultural objects, it is like that. This, sorry to say, but this is something we work with every day. In spite of that, each and every case, especially when it's taken as seriously as this one by both parties, shows that there is an attention among scholars, authorities, ministries to combat this traffic. And each and every case show the public that there are attention towards these issues, and it will eventually raise public awareness. So when people travel or they are on surfing on the internet, on eBay, and find some nice Roman coins without any provenance, but it's legal to sell and buy, people think that. But eventually we have to make people think twice about purchasing ancient objects without provenance. Because that's the problem. It's the demand of a market that creates the illicit traffic. And I think today that we have proven that we can do something and we can make things happen. So I'm looking very much forward to continue the cooperation with you and your colleagues. Thank you.
Merci beaucoup. Thank you so much. Okay.